Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami, mu mwoyo. Orio muno omulirisi wanje, hosi paho banoli, ndakhushesie Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nesie Apostle Robinson Anguba, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network. Kabuvit Pastors Network khureranga abakambi bosi behalala khurula mu tsicounty tsiefwe tsirano. Na khunyolanga obuyangu buno khulwa khurera likhuwa lia Nyasaye mu TV yefwe ya Western Nyota TV. Washanje hosi paho banoli, ndenya obukule obuyangu bubwo okhurula saa 1 ni asubuhi mpaka saa 1:30 mabwibwi asubuhi. Wulirisia likhuwa lia Nyasaye, mana Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Olachweya tawe, Nyasaye abe ninawe. Orio muno khulwa khumbulirisia. Western Nyota TV. Ano niwo. Mwami, mu mwoyo kwanje, karibu Mwami. Orio muno omule washanje, omulirisi wanje, hosi paho banoli, ndakhakhushesia, Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje unanje Apostle Robinson, na esangalanga okhuba mu studio muno nyanga ino, obuyangu nibwo Nyasaye akhweresiye. Ndenyanga umbesie omuda omutiti, embe nenyala okhusungana ninawe likhuwa lia Nyasaye, na hosi paho banoli mutsingongo tsie Buluya, aundi oli Uganda, aundi oli hena, ounyolanga Western Nyota. Ndenyanga wikule omwoyo kukwo, mana Nyasaye abe nanyala okhubola nobulamu bubwo. Na owashanje, Nyasaye nende amaparo amalayi mubulamu bubwo, kho mbesie obuyangu butiti, mana endere likhuwa lia Omwami shingana olwa Nyasaye ambesie obunyali. Na owashanje, ndenya khusaye halala ninawe neshili khurera likhuwa lia Nyasaye tawe, khutsia khwichoma liefwe lia nyanga ino. Khusubire khusaye. Nabwene Omwami Nyasaye Papa, owalonga likulu nende eshialo, ndetsanga washanje mumikhono chichio nikhusaya, mbu Omwami wanje, likhuwa lino olwa litsa okhukwa mumioyo chiabwe, Omwami, obe nonyala okhukalukhasia obulamu bwefwe. Ekhukalusila oluyali shichila likhuwa lilio lili nende tsingufu nende amani akokhukalukhasia obulamu bwefwe. Omwami, ekhusayanga mbu umbesie tsingufu tsiokhubola likhuwa lino, mana Omwami, likhuwa lino lero bwabukhani mubulamu bwefwe. Esaba kano nesubire mulira Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Washanje obanoli, ndenya mbu khwinjire ninawe khubola Nyasaye mumasa tsidaka tsinditi, mana Nyasaye yetsa okhusungana ninawe. Khwitsa khwenga likhuwa lia Nyasaye mushitabu eshia Yohana, omuliango nokwa 11, olunyalo lutiti, khwitsa khwenga mushitabu shino mu tsinyali tofauti, lakini khwitsa khwenganga omurwe kwenyanga ino, nomba lichomo lienyanga ino, lirulangana nende likhuwa mbu tsingufu etsili mu bulamushi, nomba Yesu niye obulamushi obwatoto. Washanje, ndenyanga ekhubolere estory ino, nomba ekhwitsusie amakhuwa kano aka Lazaro. Ndakano ibolanga yaliho omusatsa undi yalwala niye, naye yalangwa mbu Lazaro Omubetsania. Na Lazaro uno yali omusiani wango Mariamu nende Marisa. Na Lazaro uno, nohenga endakano ibolanga mbu Lazaro yali omwitsa wa Yesu wahambi. Na khulwo khubera yali omwitsa wa Yesu wahambi, omusatsa uno yali yamala nalwala. Nolwa yalwala, indakano ibolanga mbu Yesu yamala nahebwa habari tsino mbu Lazaro alwala. Na olwa Yesu yanyola habari ino, ndakano ibolanga mbu shiyetsa bwangu tawe. Yabukulakho muda, yabukula omuda shiyetsa tsimbiro shingana owashio naba nali omulina wuwo nakhulanga, nali mumunyakhano, expectation nomba matarajio kamakhongo kabetsanga mbu Owashio mulina wo nakhulanga nali minyakhano niwirukhayo tsimbiro, otsie omanye anyakhana ariena. Lakini omusatsa uno Lazaro olwa yalwala, abakhana babwe baba nende okhuhenda mumioyo chiabwe, mbu omusiani wefu na alwala. Bamala batsie babola Yesu, barumana khu Yesu, babola Yesu, omwitsa wuwo wayanza Lazaro nomulwale sana. Yesu shamala yetsa bwangu tawe, yabukula omuda. Ne indakano ibolanga mbu, olwa Yesu yabukula omuda, yamala nababolera mbu, "Mulaende tawe, shichira obulwale obwomusiani wenyu aburangamwo, shibuli obulwale bwitsa okhumwira mukhufwa tawe. Nobulwale bwitsa okhuchira obutukufu bwa Nyasaye nomba amangalimwa makhongo ka Nyasaye kaloleshe mubulamu bubwe." Lakini abakhana bango Lazaro bano shibali nende obusubiri sana mbu aka Yesu yabola nakatoto tawe. Yesu natsirira imberi nababolera, "Bulira, embolanga obwatoto, niba mulasubira amakhuwa kembolanga kano, ketsa okhumanyikha mbu Nyasaye yaruma, mana ketsa okhumanyikha mbu amangalimwa nomba obukhongo bwa Nyasaye nomba obutukufu bwa Nyasaye bwitsa okhulolekha." Na abakhana bano babiri bano shibali nende obusubiri, shibalola, tsimoni tsiabo tsiali tsiekukha okhulola ka Yesu yabolanga kano tawe. Ndakano ibolanga mbu bali mukhuhenda sana. Inyanga yokhuranga bahenda, na yakhabiri bahenda. Na omanye omundu nalwala, na khubole aundi daktari ulangirwe, daktari yakhalangwa mbu olwalanga, otarajianga mbu daktari yetse tsimbiro chira olomulwale, abe nanyala okhutsoma isindano, abe nanyala okhuhesia emisala, obe nonyala okhuwona mutsimbiro. Lakini Yesu, nokhuhenga nokhula Yesu yali omulina wa Lazaro, lakini shiyatsa tsimbiro tawe. Eshifune eshachira Yesu nachelewa ni shina? Eshachira Yesu nachelewa ni likhuwa mbu yenya mbu buli mundu, mana khandi abakhana ba Lazaro bano bamanyirisie mbu ye ali nende obunyali bwokhulamusia kata shilia shibetsanga shifwire. Ali nende obunyali bwokhukhola kosi pe kenyanga akhole. Yesu yachelewa. Yachelewa purposely, shichira yenyanga abandu bamanyirisie ye neye Nyasaye, ye neye wobunyali, ye neye uli nende amani kosi pe, na naba nanyala kata okhuchelewa, anyala okhuchelewa ndiyo, lakini obwatoto buli mbu kata nachelewe, yetsa okhulamusia bilia betsanga biafwa. Indakano ibolanga mbu olwa bali bakhamulanga, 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 shiyetsa tawe. Olunyuma lwene, omusatsa uno Lazaro yamala arule afwe. Washanje ulira, khuli nende ebindu biwakhalanga Yesu mubulamu bubwo, wakhalangana, wakhasaya, wakhakhaba omusaada mutsinjira tsiosi, lakini lotsiriranga okhulanga, nalwo eminyakhano chitsanga eminji. Indakano ibolanga mbu kata lwa bali bakhalanga Yesu, omusatsa uno yamala aruleo akhola ariena? Yamala aruleo afwe. Kaminanga mbu ko abakhana bango Lazaro bano bafwa kata omwoyo. Litala liosi pe liafwa omwoyo. Owashanje ofwire omwoyo. Khunere amakhuba kakhunyasinjia, ofwiremo omwoyo. Ololanga mbu nikafaulikhe tawe. Ololanga mbu obutinyu bwenjira. Ango wuwo, amakhuba kekholekhangaho namakhuba matinyu, buli shindu shafwa mwitala mumwo. Nditsire khubola washanje, Yesu uno no Yesu watoto. Yesu uno ali nende tsingufu tsiokhulamusia bilia biosi pe biafwa mubulamu bubwo. Yesu uno ali nende amani, yachelewa, lakini yamala yetsa, yetsa nibakhamala kata okhumuyabira. Indakano ibolanga mbu ko Lazaro yamala afwe. Liafwa, nibakasia libukano, bakhola buli shindu. Washanje ulira, oli abundu wekhulolanga muroho mbu tayari bamala okhukasiria libukano. Ulira washanje, khuli nende obwatoto, khuli nende possibility mbu aundi kata wakasiribwa eulogy yiyo noshiri omulamu, wakasiribwa eulogy, wakasiribwa history yiyo noshiri omulamu. Lakini nditsire khubola washanje, Yesu ali nende tsingufu tsiokhulamusia. Yesu ali nende tsingufu tsiokhulamusia. Bamulanga nashiri okhufwa tawe, nalwala, nababolera, "Ndenyanga musubire." Ule washanje, likhuwa liokhuranga, Nyasaye arumire khubolera mbu obe nende okhusubira mwoyo kukwo, mbu buli shindu shiosi shiosi pe shiakhubolere mubulamu bubwo, ye ni Nyasaye, ye ni wakatoto, ye ni weshisa, ye ni wobukosia, shiosi pe noshisaya, nosaya khuye, yetsa okhuheresia. Ba nende obusubiri. Eshia yenya abakhana banga Lazaro bakhole, yenya babe nende obusubiri. Shibali nende obusubiri tawe. Nyasaye yenyanga obe nende obusubiri. Haundi buli nende shindu shiafwa mubulamu bubwo. Haundi lano maono koli nako shikali shirunji tawe. Ofwana shinga walwala, shinga na Lazaro. Ulenda kano ibolanga, lo Yesu yachelewa bwatoto. Lakini ola yetsa, omusatsa uno yamala khuyabirwa. Omwami Yesu yetsomibwe. Khuli nende ebindu biamala khuyabirwa mubulamu bubwo. Wali nende amaparo malayi, wali nende amakhuwa malayi mubulamu bubwo, lakini kafwana shingana shikakholanga ekasi tawe. Kafwana shingana shofwana shingana noli mwoyo tawe, ofwana shinga wafwa khale. Ule khubole, amakhuwa kano amakhuwa malayi. Yesu olwa yamala niyetsa, yamala nanyola bamale khale okhuyabira. Inyanga yokhuranga shiyetsa ta, yakhabiri shiyetsa ta, yakhataru shiyetsa ta, yakhane nolwa yetsa, nibakhamala okhuyabira pe. Owashanje ulira, Yesu ali nende tsingufu. Yesu ali nende obukosia. Yesu ali nende obuheri. Obuheri bwa Nyasaye bwitsa okhulolekha mubulamu bubwo. Ne inyanga yakhane, shinga lwa yetsa, ndakano ibolanga, ulira, yalangwa nachelewa. Shiyetsa mumasa kenyekhananga tawe. Lakini baadaye yamala yetsa, nibamala okhuyabira. Ulira lano achaka khumureba, "Lano witsanga shina isa ino? Khane wakhetsere omusiani wefu nashiri omulamu. Wakhetsere nashiri omulamu, omala obola nomwitsa wuwo, buno nobwitsa bufwana burie? Watukha habundu noreba washio, buno nobwitsa obufwana buriena? Obwitsa bwefu buno bufwana burie? Owashanje ulira, buno nobwitsa bufwana burie?" Abandu bareba Yesu, "Buno nobwitsa bufwana buriena? Khwakhulanga nashiri omulamu, shiwetsa tawe. Lano afwire, witsanga okhukhola shina?" Yesu nabahenga, nabareba, "Ndambolere, nomba nambolera, mube nende obusubiri. Esie mwene nise wabolera, mube nende obusubiri, shimwawulira tawe." Yesu liahenga emioyo chiabwe, yamanya shibali nende obusubiri tawe. Yesu yahenga emioyo chiabwe namanya kata imani yabali nayo shilimo tawe. Yamala namala nabahenga nalola bano emioyo chiabwe chifwire. Yesu, indakano ibolanga mbu, olunyali lwa 38, nohenga indakano ibolanga mbu, mana Yesu nashenya nomwoyo kwe khandi niyola khushilindwa, nasho shali imbinga, lichina nalio lyali liarebwakhwo khushilindwa shene shilia. Yesu nasunga mbu, "Murusiekhwo lichina." Ula washanje, nditsile khubolele mbu Yesu ne tsingufu tsiobulamushi. Na Yesu yamala yola mubulamu bubwo, yetsa okhukomanda ebindu mubulamu bubwo bichache okhola ekasi. Yesu yetsa inyanga ya khane, abandu lano bewunamire, abandu shibere shibatire, abandu bamanyire lero luwere. Niba ingo iyo noula abandu bakhemba olwimbo, luwere mulitala, luwere khulanga so and so, luwere khulanga mama, luwere khulanga kuka. Abandu bali bakhemba tsinyimbo tsiosi pe. Bali bakhemba bulano witsa khulekha emiandu chio, witsa khutsia khu Nyasaye. Bali bakhemba eulogy, bakhakasia amakhuba kosi pe. Bali kata bepanganga obukoko, bakalusha obukoko. Enga waone bana okalukha obukoko, nobubi. Bali bakhapanga obukoko, bali bakhabola lero khwitsa abasatsa uliranga, bali bakhachaka khwipanga, lero ese nise witsa khumukalusia, nise witsa khuba mwitala mulia, ese nise witsa khubaho. Bali bakhepanga pe. After khuyabula omundu, amakhuba kabetsaho amanji. Ababeka amaswi babeka. Abapanga emiandu chichie, betsa khukabana ndiena, bepanganga. Ulira, Yesu yetsa na Yesu niyetsa. Olwa yetsa, yamala nasunga ari, "Murusiekhwo lichina." Mana Martha omukhana wango Lazaro omufu, namusunjila ari, "Omwami, bulano ahunya." Omuye uno ahunyanga. Yesu yabola mbu, "Rusia lichina khumusatsa uno." Yesu yetsa nakomanda nabolera abandu bano, "Rusiekho lichina." Lakini omukhana wango Lazaro nabola Yesu, "Bulano buno, kata nobolanga khurusie lichina, aunyanga." Owashanje, ehali iyo oli mwisa ino, iunyanga. Shinga nolwa Lazaro yali naunyanga, ehali iyo oli mwisa ino washanje, iunyanga. Sholi obulayi tawe. Omukhana wabo ne wachaka khubola Yesu, "Kata nobolanga khumurusie amachina khuye, aunyanga." Ulira. Khuli nende obwa possibility, nomba khuli nende obwatoto mumakhuba kano, mbu abandu bakhumanya obulayi bwene, abandu bakhumanya obulayi bwene owashanje, nabo bemanga imberi okhukhalaka amakhuba malayi ka Yesu nomba ka Nyasaye yenyanga akhole mubulamu bubwo. Abandu bakhumanya obulayi, bono betsanga nibabola, kata niba otemere, shwitsa khufaula tawe. Uli omukhana wango Lazaro, ne wabola Yesu, kata niba wakhetsa, edaka ino aunyanga. Bulano buno aunyanga. Okhuba ne tsindalo tsine nafwire. Omundu nafwa tsindalo tsine, inyanga yokhuranga, yakhabiri, yakhataru, yakhane, aunyanga obukundu. Shaunyanga obulayi tawe. Lakini Yesu abolanga, "Rusia lichina." Ule nyanga ino Yesu abolanga, "Lichina elia warebwakhu nende abasuku bobo, elia warebwakhu nende abalosi, elia warebwakhu nende abandu bakalukhanga eshinyuma, elia warebwakhu nende abandu betsominje efinanyese, lichina elia warebwakhu." Yesu yanule khubolere, lichina liliya litsanga khurusibwa inyanga ino. Inyanga ino lichina elio omusuku yakhorakhwo, Yesu arusinjia mubulamu bubwo. Yesu nabola, "Rusia, rusia lichina lino." Lakini omukhana oyo niwerukha nabola, "Tawe, omwami, kata nobola akhurusie lichina, omusatsa uno aunyanga." Wirebekho washanje, ehali yiyo ifwana iri? Iwe ofwana oriena? Ehali yiyo ifwana, ounyanga nomba ofwana oriena? Ulira, ndakano ibolanga iri, mbu ye omukhana wabo nambola Yesu, omusatsa uno lano ne tsindalo tsine nafwire. Yesu namusunjira ari, "Shindababolera mbu noba nobusubiri, noba nobusubiri." Yesu nasunjira omukhana, "Ndababolere, noba shikhubolere mbu noba nosubira, wakhakhola ino, noba nosubira." Yesu nasunjira omukhana, "Noba nosubira, witsa okhulola amakhuwa makhongo aka Omwami akholanga bulamu bubwo." Ulo washanje, ndakano ibolanga mbu, noenga olunyali lwa 41, ndakano ibolanga, kho nibarusiakhwo lichina. Yesu nachingula tsimoni nasunga mbu, "Papa, ekhupira orio muno shinga olwa umbulire. Ne emanyire mbu umbuliranga tsindalo tsiosi, habula khulwa emikanda chiabo abetsinjero, khulwa emikanda, khulwa abandu betsule ano bano. Yesu nabola mbu, ulira, Yesu nasaya na khu Nyasaye nabola, Nyasaye, ekhukalusira oluyali shichira ebise biosi pe lembetsanga nesaya, mumakhuba kosi pe omala umbulira. Lakini khulwa omukanda kwitsule ano kuno, Omwami Yesu yetsomibwe, khulwa omukanda kwitsule ano kuno, ekhusayanga. Ekhusayanga mbu omanyirisie tsinjero tsitsio. Manyirisia tsinjero tsitsio. Lolesia ebilolero bibio. Mana abandu bamanye mbu iwe niwe urumire. Lolesia amani koko. Abandu bamanye iwe niwe urumire. Ne indakano ibolanga mbu olwa yali nabola ario, yalanga nende omwoyo omukhongo ari, Lazaro, rulamwo. Omufu oyo narula, naboyerwe amakhono nebirenje nende isanda ying'ani, naboyerwe eshitambaya mumoni. Yesu namala nasunga ari, rulamwo. Ula washanje, Yesu akhulanganga orule muminyakhano icho. Yesu yasunga ari, rulamwo. Inyanga nditsile khubolele mbu Yesu abolanga mbu shichila tsingufu tsitsie etsiobulamushi mubulamu bubwo, rulamwo. Rula muminyakhano icho. Yesu akhulanganga, hosi pa woba noli, omukhana wefwe, omusiani wefwe, rulamwo. Bali bafwa emioyo, lakini lwa Yesu yetsa, yamala nabola mbu, Papa, ekhukalusile oluyali, shichila buli khase lembetsa nekhusaya, umbuliranga. Lakini shichila omukanda kuno, manyisie eshilolero, manyisia likhuwa ano, kholakho eshindu, abandu bano bakhulole. Ula washanje, Nyasaye atsanga okhukhola eshindu mubulamu bubwo, abasuku bobo betsa okhulola tsimoni tsiabo. Yesu yasaya nabola, Papa, ekhukalusile oluyali, buli khase lesayanga, emanyire omala umbulira. Lakini khulwa abandu betsule ano bano, khulwa abandu betsule ano bano, ndenyanga okhola eshindu. Mana Yesu yamala nalanga, nalaya Lazaro, rulamwo. Omufu yarula naboyerwe. Owashanje, emanyire oshiboyerwe, lakini injili ino itsanga ikhuboholole. Indakano ibolanga mbu yali naboyerwe ebilenje. Washanje, wabowa ebilenje, lakini Nyasaye arume khubolere, yetsanga okhuboholola, shichira ye niye obulamushi bwa toto. Yesu uno nobulamushi bwa toto. Yali yabowa Lazaro, lakini Nyasaye, lwa Yesu yetsa, yamala namuboholola. Yali yabowa nende isanda. Eyiwe wabowa nende shina? Wabowa nende isanda, ochendanga nende tsingubo tsia ing'ani. Yani, oli omulamu, lakini ochendanga nende tsingubo tsia ing'ani. Tsingubo tsia ing'ani ne tsingubo tsifwana tsiri. Tsingubo tsia shirindwa ne tsingubo tsifwana tsiri. Amalwale ne tsingubo tsia shirindwa. Notemanga eshindu mubulamu bubwo, ne shofaulanga tawe, ofwana shinga wabowa nende tsingubo tsieshirindwa, wabowa nende isanda yeshirindwa. Wamenya tsa buli khumwesi oli musibitali. Wamenya tsa mbu abana bobo shibanyala okhutsia khusikuli tawe. Itso ni tsingubo tsieshirindwa, itso ni isanda itsia wabowa, lakini Nyasaye arumile khubole washanje, rulamwo mulira lia Yesu Kristo. Tsingubo tsia isanda, tsingubo tsifwana tsirie? Tsingubo tsia minyakhano. Yani abandu bakhumanya, lorulanga tsena abandu bamanya ngakho, ngakho khetsanga okhusaba, ngakho lero khetsa okhusaba ichumbi, lero khetsa okhusaba shina isukari. Ulira, wamenya tsa eminyakhano mubulamu bubwo. Nyasaye arumile khubole, rula muminyakhano icho. Owashanje unyolanga, Wamenya tsa luko, notsia eshindu nokhukula khusha maana, ni isukari inusu, amafura kokhupima, buli shindu ni quarter mubulamu bubwo, buli shindu ni quarter, iquarter, iquarter, iquarter. Nyasaye arumire khubolere, eshindu shiosi pe eshiaboha emikhono chichio, eshindu shiosi shiosi eshiaboha ebilenje bibio, wabonele isanda. Yesu yarumire khubolere mbu ebise biakhola ebiokhubohololwa. Yesu mwene naye tsingufu tsiobulamushi bubwo. Yesu netsingufu tsiobulamushi bubwo. Atsitsanga okhuboholola. Endolanga washanje omusiani wefwe, wakhanyakhana oluwono, umulirisinjia, wakhanyakhana oluwono, wakhatema khuwa makhuba fulani mubulamu bubwo, shikenjesaninjia tawe. Lola, tsingufu tsiomwami tsitsanga mwitala mumwo. Omukhana wefwe wakhatema khu buli shindu. Lola, tsingufu tsiomwami tsitsanga mwitala mumwo. Nyasaye etsanga okhuboholola. Na liwiki lino, witsa okhulola omukhono kwa Nyasaye mubulamu bubwo. Witsa okhulola amangalimwa ka Nyasaye mubulamu bubwo. Eshe wenya witsulire washanje, mbuli amakhuwa kabili nomba kataru. Eliokhuranga, ba nende obusubiri bwesha Yesu abolere, yetsa okhukhola. Kata nachelewa, yetsa okhukhola. Omundu yemba nabola, hata niba bwitsa okhubukula omuda, lakini emanyire mbu Yesu yetsa okhukhola. Kata niba maono koli nako, amaloro amalayi koli nako, emipango emilayi choli nacho, chitsa okhubukula omuda, lakini Yesu yetsa okhuchenda mubulamu bubwo. Noba witsa okhwibira kosi pe, oko omukambi akhakamba mustudio muno, neye khubole buko washanje, Yesu nobulamushi. Likhuwa liokhuranga, ba nende obusubiri, kata niba ketsa okhuchelewa, lakini witsa okhunyola Nyasaye yetsa okhuchenda mubulamu bubwo. Ulo washanje, olafwa omwoyo tawe, kata niba ketsa okhufwana ingela kafwana, olafwa omwoyo ta, olarula khu Nyasaye ta. As long as iwe wamanya mbu oli omulina wa Yesu, Lazaro yali omulina wa Yesu. As long as otonyere obe omulina wa Yesu, olakhalaka obulina bubwo nende Yesu tawe. Ndolanga buli shindu bulamu bwa Nyasaye atsa khulamusia. Nemba nende omurumishi wo Mwami, ne Nyasaye arumire mustudio muno, ndenya ochingule obusubiri bubwo, ndenya omanyirisie buko, likhono litsanga tsa mubulamu bubwo, okhulwa okhumala ebise tawe, ndenya omanyirisie bu Nyasaye nyanga akhuchingule, aundi hali eyo unyanga, Nyasaye nyanga arusie obukundu bunyanga mubulamu bubwo, Nyasaye nyanga arusie harufu imbi mubulamu bubwo, Nyasaye nyanga akhuhesie obuchachiro obuyakha. Omwami Yesu yetsomibwe. Nyasaye nyanga akhuhesie obuchachiro obuyakha. Olafwa omwoyo ta washa. Ndenyanga ochingule obusubiri bubwo. Ochingule omwoyo kukwo. Mana ohenje shinga lwa Nyasaye atsanga okhuchenda obulamu bubwo. Owashanje, ndenya okhusaya ninawe. Witsule amakhuba kano. Mbu Yesu niye obulamushi bubwo. Ne niba Yesu nobulamushi bubwo, ba nende obusubiri muye, olafwa omwoyo tawe. Olabola esie buli shindu khusie ndi namuchelewa, namuchelewa. Onyala okhuchelewa, lakini onyala oba okhuranga mumakhuba kosi. Nyasaye ali halala ninawe. Nyasaye yetsa okhukhupana. Etsa khusaya ninawe. Mana ochingule obusubiri bubwo, mana omanyirisie mbu obwatoto Yesu uno niye obulamushi bubwo. Yafwa khumusalaba, ne nasilumukha, yamala nakalukha khubulamu inyanga ya khataru, yasimulukha inyanga ya khataru khulwa iwe. Niba yakalukha khubulamu, niba yakalukha khandi naba omulamu khandi, yakalukha khubulamu, iwe mwene witsa khukalukha khubulamu khandi. Niba Yesu yamala okhukalukha khubulamu, yakalusia Lazaro khubulamu, yesi khandi Yesu yetsa khukalusia khubulamu. Khusubire khusaye. Nabwene Mwami Nyasaye Papa, mbwinjipiti ndakharera likhuwa lilio khu owashanje uno umbulirisinjia, khumukambi uno umbulirisinjia, khumusiani uno umbulirisinjia, khumukhana uno umbulirisinjia, khumwana uno umbulirisinjia, khumusakhulu uno, omusheri uno umbulirisinjia, mbu buli shindu eshibetsanga shafwa mubulamu bwabwe, shichira iwe Nyasaye, khubira khu Yesu Kristo, ewe Nyasaye, ewe niwe obulamushi bwefwe. Ekhusayanga mbu Omwami Nyasaye Papa, olakhule tsingufu tsiobulamushi. Mana washanje naba nenya okhulamukha mukosi bakafwa mubulamu bubwe. Omwami ekhusayanga, ahali yo washanje uno, ehali yeunyanga, lakini Omwami emanyire otsia okhukalukhasia hali ino. Uno mama uno yalwala, papa uno yalwala, omusiani wefu uno yalwala, omwana uno yalwala, abana bano batanda bano. Mama uno aliranga eshiro shiosi. Ipilo yena namasika. Akorwa akhole shina ta. Omwami chingula omukhono kukwo, omukhonye. Mana omwese tsimbabasi tsitsio, mana obukosia bubwo buloleshe. Esabanga nesubire mbu Nyasaye Papa, witsanga okhulamushisia kalia kosi akafwa mubulamu bwefwe. Mu Yesu Kristo, Omwami wefwe. Amina. Washanje wikomba khusaya halala nawe, inamba yanje nje ino, 0724 34 99 41. Wikomba khusaya halala nawe, bukula inamba iyo, khupira isimu, mana khulole shinga lwa Nyasaye yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Nisie Apostle Robinson, na Nyasaye abe halala nawe. Murio muno.